jako pahami geleng mo silao si podai asa say horas say gabi ikaw asay say horas say gabi ikaw terbaik nanti nono di rohani nagabe baru main baru main mondo dai na pature ture honang di tano perjalanan di perjalanan di luar si lebani. Di parsahidon nang disita oni di parsorion nang disidang oloni baru main di ai baru main mondo dai no na pature ture honang di dano perjalanan di perjalanan di dua si lebani. Di parsahidon nang disita ononi di parsorion nang disidang oloni di parsahidon nang disita ononi di parsorion nang disidang oloni di